Non, non, a sidi lkumisar, mačči akk akka i d-teḍra. Je suis pas d'accord. Ma nniɣ-ak lliɣ di le 115, ad ṭṭseɣ la 16. Ass-a win-as i le 17. Wa ḥeqq Rebbi, ara kan a sidi lkumisar, ara lliɣ di le 115, ad ṭṭseɣ la 16, ass-a win-as i le 17. Mi d-iwweḍ le 17, nnan-ak a weldi, ton cas est encore plus désespérant qu'on l'imaginait. Nnan-ak mačči d le 17 i d-ak-yaqan. Keččini yaqan wet supérieur uksawen, ass-a win-as i le 18. Je te jure, a sidi lkumisar, ara kan, ar lliɣ di le 115, ad ṭṭseɣ la 16, ttawin-as i le 17, mi d-iwweḍ le 17, nnan-ak tamsalt-agi ur as-nezmir ara, wten uksawen, gan yid-sen s le 18. Mi d-iwweḍ le 18, ak-qqaren, Allah neǧǧi-aneɣ, Allah yesṭerna, yana ccɣel-agi d tanṭaḍ, nniɣ-asen d acu, ak-qqaren ad tesɛiḍ Covid-19. Covid-19! Oui, je te jure, a sidi lkumisar, ara akkagi, ar lliɣ di 115, ad ṭṭseɣ la 16, ttawin-as i le 17, ur d as-yezmir ara, yegla-tt s le 18, le 18 ak-qqaren tesɛiḍ Covid-19. Covid-19! A sidi lkumisar, bezzaf n Covid-19. Alors, j'ai échoué, a sidi lkumisar. Bezzaf, Covid-19. Ça fait interdit ad nmarci. Interdit ad tmarcim, wa interdit ad d-neqqim ad awen-nexdem tikmamin. Ayɣer a sidi lkumisar? Ayɣer a sidi lkumisar? Telliḍ deg waḍin tranquille, ad tetteḍ aɣrum-ik, tibyirin tranquille, iba ma tkemmel akkagi a sidi lkumisar, bran cciɣum-agi, ar d ak-ceggɛeɣ ɣer Tubiret, à la circulation. Imi ur k-ceggɛeɣ ara ɣer Tubiret à la circulation, nekk mačči d Mikmik 1978. U yerna, tebra cciɣum-agi, xas smeḥsis-d mliḥ, ma tkemmel akkagi, qqaren-ak bienvenue en 2020. Neɣ akkagi. Axaṭer, normalement, lliɣ tranquille, lliɣ di le 115, ad ṭṭseɣ la 16, ad tawim-as i le 17, yewwi-d le 18, ad k-qqar thelkeḍ Covid-19. Bienvenue en 2020. Iba ma tkemmel akkagi, aseɛdi deg-wen, lqafez fikum. Ad yekalifi ɣer 2021. Neɣ d ayemɣa zizi.